kita telah dipertemukan kembali dalam surah Yunus, ya, ayat yang ke-20 sampai 28 yang telah dibacakan oleh Fathiyah Putri Pasaribu, alamat Serkam Kiri, semester 6, jurusan Pendidikan Agama Islam, ya, UIN, ya, Syekh Dijak Jamil Jambek, Kota Bukit Tinggi. Nama ayah Elmin Pasaribu, ya. Kita sedekahkan Fatihah untuk beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, ya. Nama ibu Dita Adriani Rambe, masya-Allah, ya. Fathiyah, Ustaz dah dengar bacaan, ya. Masih lagi perlu kita belajar terus untuk memperbaiki bunyi-bunyi huruf. Alhamdulillah, panjang pendek, cuma tadi mengulang ayat, ya. Ada beberapa ayat sedikit sangkut, kemudian lagunya, taranumnya sudah hampir, masya-Allah, ya. Terus lagi digarap taranumnya lebih bagus lagi, ya. Terus belajar sehingga akhir hidup kita, ya. Belajar tidak ada batas. Meskipun kita besok sudah masuk ke Menara Gading, ya, dah tak ada lagi songkok nak kita pakai, tak ada topi yang nak digerahkan, tapi amalan kita baca Quran. Sebelum kita membahaskan ayat yang dibacakan, Ustaz kembali kepada sepotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenai Al-Quran, ya. Bismillahirrahmanirrahim. An Uqbah ibni Amir radhiyallahu an qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul al-jahiru bil Quran kal jahiri bis sadaqah wal musirru bil Quran kal musirri bis sadaqah. Masya-Allah, Sayyidina Uqbah bin Amir, mudah-mudahan Allah memberikan keridaan kepadanya, berkata, kata beliau, saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dikata ganjaran atau pahala untuk seorang yang membaca Al-Quran dengan kuat, ya, dengan bersuara, ialah seperti ganjaran seorang yang bersedekah secara terang-terangan, dan ganjaran untuk seorang yang membaca Al-Quran dengan perlahan adalah seperti ganjaran orang yang bersedekah secara sembunyi. Masya Allah, ya, Masya Allah, Masya Allah. Ganjaran membaca Al-Quran dengan perlahan dapat diketahui daripada hadis ini adalah untuk keadaan kemungkinan adanya riya. Jika tidak ada kemungkinan riya dan tidak juga akan menyusahkan orang lain, maka berdasarkan hadis yang lain juga membaca Al-Quran dengan kuat adalah lebih afdal. Ia akan menjadi punca untuk menggalakkan orang lain untuk membaca Al-Quranul Karim. Saya stop hadis sampai sini. Bila kita sampai di masjid, kita membaca Quran orang ramai, atau kita baca slow saja, sebab itu mungkin takut mengganggu ibadah orang lain. Tetapi kalau di masjid itu, masjidnya besar, orang pun tak ada, kita baca kuat, kita baca berlagu, ya. Sebab itu kita harus jaga etika kita, ya. Di merata tempat, tak kira di tempat lain atau di mana-mana. Masya Allah, ya. Kalau aku ungkapkan hadis ini, cukup beruntung kita, Masya Allah, ya. Keuntungannya bayangkan itu, ya. Seperti orang yang bersedekah. Nah, kalau kita bersedekah cara terang-terangan, itu membacanya cara kuat. Tapi mungkin kita bersedekah, ada orang bersedekah cara bersembunyi, ya, itu maknanya kita baca cara perlahan. Jadi kalau tadi kita baca kuat, kita bimbang tidak ada unsur dia, tidak ada, aku tak nak cari nama, ya. Termasuk kita juga baca Quran sini, ya, tak siapa pun nak mengganggu, tak siapa pun yang diganggu, ya. Jadi kalau tadi bisa kata Fatihah baca senyap, Ustaz tak dengar, tak boleh nak memperbetulkan, tak boleh nak itu, atau mungkin ada orang bagi tazkirah senyap aja. Bagi khutbah dia kecil je suara dia, orang pun antara dengar tak dengar, dia bagi ceramah tapi suara dia kecil, ya. Jadi membaca Quran ini kalau kita baca kuat, itu umpamanya kita bersedekah cara terang-terangan. Bayangkan, jadi kalau kita membaca agak sir, agak kecil, itu maknanya kita bersedekah secara sir, orang tak tahu. Jadi akhirnya kita ambil satu kesimpulan, baca Quran waktu agak kecil suara kita apabila ada, kalau kita di masjid ada orang sembahyang sunat, bahkan ada mungkin orang yang sembahyang wajib, ya, macam saya duduk di masjid dah lama, ya, bukan nak kata saya kaki masjid, tapi bila kita ada orang baca Quran kuat, ada orang solat sunat, angin kita naik, kita macam marah tu mungkin kita nak baca, nak bagi tahu dia, pakcik, abang, cecek, pak ketek, mama, mak tuan, ya, elok ketekkan suara saya, ketekkan oleh orang lain semboyang. Ya. Jadi itu etika. Tengok bagaimana Nabi Muhammad SAW mengajar kita, ya, meskipun kita nak memburu pahala, kena ada teknik dan tengok tempat dan keadaan, ya. Mudah-mudahan pesanan ini bermanfaat untuk kita membaca Quran, supaya teknik dan tempat sesuatu yang kita baca itu bertempat, ya.
bertempat, Masya Allah, ya. Tadi bacaan tadi surah Hud itu Masya Allah, ya. Sudah bagus. Apa yang boleh kita ambil kandungan daripada ayat yang telah kita baca ini, ya, supaya menjadi satu pengajaran pada kita. Sebenarnya Al-Quran itu bila diturunkan, ia ada satu vision, ya, yang jelas, yang akan diperdengarkan, yang akan dirasakan, supaya ia dapat menjadi satu panduan yang pasti kepada kita. Masya Allah, ya. Jadi saya nak cuba ambil ayat daripada ayat yang ke 23, ya, 23 sampailah kepada 24, lebih kurang, ya, sampai ayat 23, 22 dan 23, ya. Jadi semalam sepekan kita sudah membahaskan sedikit bahawa bagaimana orang-orang yang begitu orang kata berhasrat dengan dunia dan segala kandungan isinya, Allah akan sempurnakan hasrat mereka. Nak diperjelaskan di samping apa yang telah saya katakan tadi, baca ayat kursi itu, pahami ayat kursi itu. Kalau nak tambah lagi, kul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Itu orang yang beriman dan beramal soleh. Wa akhbatu ila rabbihim, mereka tunduk kepada Tuhan mereka. Tunduk maknanya ikut suruhan perintah Allah. Kalau Tuhan kata solat, solat. Ini Tuhan kata solat, mu tak solat, tak zakat, tak puasa, tak haji, tapi minta doa nak surga kepada Allah. Kita duduk di bawah rumah ayah kita, tinggal di rumah bapak kita, tinggal di rumah mak kita, makan minum mak ayah kita bagi. Tapi satu masa mak ayah kita suruh kita tak nak. Tiba-tiba nak minta duit. Agak-agak sakit tak hati mak kita. Kita duduk di kampung. Kampung tu bukan kepunyaan kita. Itu kepunyaan Tuhan. Air sebundong beredar, matahari terbit, ladang tumbuh padi jadi, gonteng dapat manakek, kelapa sawit diturunkan, segala macam buah pisang dapat. Itu kepunyaan siapa? Kepunyaan Tuhan. Semboyang tak boleh. Itu dipanggil mujrimin, orang yang berdosa. Sebab Allah selalu ingatkan kita. Saya kepada Fathia, Puteri Pasar Ibu, terus menggamit Quran dan membaca, ya, belajar terus kepada para guru-guru yang muktamir, yang mursyid, ya, supaya kita dibekalkan Allah, mengekalkan hidayah. Dan inilah bacaan kita yang paling terbaik pada pagi hari ini. Allah mengingatkan kita dengan dalam surah ayat 23 dan 24. Mudah-mudahan kita terus di bawah bimbingan wahyu ilahi Rabbi sampai ke saat kita akhir yang terhadil. Buruan kita adalah husnul khatimah. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum.